moolu la kibaaroo to, ex-deputy governor says NPP will be disappointed in 2026 eve. Meŋ ye a loŋ ko faŋ a nene keta deputy governor ti bankoo kaŋ jaŋ, a ko NPP, a ka munta i be disappointment soto la de 2026 niŋ a tara. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, walla a ye muŋ ne laa wo kaŋ, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ ex-deputy governor ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Sénégalais diŋo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a arrest, i ko i ye siira feŋo tara a bulu a kesemaa, meŋ bi taa fo kese 303. Tumoo meŋ ne i ko a ye a dundi a la duuma kurutoo kono, bari security buloo laata a kaŋ ne de. Mintoo le mu, aniŋ i ye ɲiŋ siira feŋo faŋ muŋ ne mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Jamani mansakundaa, bii fanaŋ i be fondinkeolu murundi la naŋ meŋ ye a loŋ ko i be i deport la naŋ ka i bondi Jamani ka i naa fee Gambia, bii tiloo la. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ i be moo jolu le naa fee kaŋ bii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la GGC, Gambia Groundnut Corporation, moolu ye a loŋ meŋ na, i ye yitandiroo ke faŋ, meŋ bi taa fo miliyoŋ 32, a ka munta wo le be ɲaamoo kono, meŋ ye a loŋ ko a maŋ finti foloo de, kodoo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta saŋ na tiyoo la, ko kenoota ɲaadii, aniŋ muŋ ne ye a tinna wo sote sotota, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la minister, a ye senendiroo ke, walla a ye saatari ke, muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ civil servantolu maŋ i la allowanceolu soto noo bankoo kaŋ jaŋ. Tumoo meŋ na i ye laahidoo taa nuŋ koomanto mansakundaa, ko i be lafaaroolu ke la allowanceolu la, minister diyaamuta de, muŋ ne ye a tinna tardewo sotota, aniŋ minister jumaa le mu, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko mansakundaa, i maŋ ŋaniya soto, walla i maŋ lafi ka i daa duŋ fiirifeŋolu la kuwo to, walla ka regulate meŋ ye a loŋ ko wo le mu ka fiirifeŋolu, a ka munta ka price control sabatindi bankoo kaŋ jaŋ. I ko mansakundaa maŋ hame soto ka wo ke de. Jumaa le diyaamuta mansakundaa tooyaa la, aniŋ muŋ ne ye a tinna mansakundaa te a daa bula la wo to. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Supreme Islamic Council, wo le mu bundaa ti meŋ marata diinoo la karoo la bankoo kaŋ jaŋ, misilimeyaa la karoo la. I ye a yitandi bii, i be luulaa seneyandi la meŋ be dendiŋ musoolu la ɲiŋ sunnoto taa la, jamaa ka a fo i ye ko FGM. I ye kibaari taalaalu kumandi Supreme Islamic Council la headquarters, m be a kata la ŋa diyaamu moyi jee, Supreme Islamic Council ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Fatu Network la. NAMs divided in opinion as bill seeking to decriminalize FGM practice is tabled in the parliament. Meŋ ye a safee wo leŋ Dawda Balde ti, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na Fatu Network, i ko i be a tara la ko kacaa be keeriŋ dipitee buŋo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ toŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ musoolu la sunnoto taa kuwo kaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ kaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ dipiteolu ɲaatiliŋo la, a ka meŋ ɲininkaa wo leŋ toŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ musoolu la sunnoto taa kuwo ɲiŋ kaŋ. A ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bondi. Anduŋ wo ɲaama faŋ a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye tu moolu la diyaa ɲoo bulu, i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama moolu meŋ ye a loŋ ko wolu ko i ka musoolu la ɲantoo le kele, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ko a kuwo maŋ diyaa i ye. Tumoo meŋ ne i ye a fo ko ɲiŋ taamandiroo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka mantooroolu laa musoolu la jaate kendeyaa kaŋ, i ye a yitandi. Diina ɲaadonkoolu, wolu ye i la loodulaa seneyandi le, ka a yitandi ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa diinoo lem, anduŋ a ɲanta le fanaŋ, i ye a yitandi. Fatu Network, i ko i diyaamuta dipitee jamaalu ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ i la loodulaa la a kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. A be jaabiriŋ ɲininkaaroo jaabi kaŋ ka bo naŋ ɲiŋ kibaari taalaa bulu, Honorable Madi MK Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ dipitee ti Serekunda. A ko mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko parliamentarians should not make any decision. Dipiteolu maŋ ɲaŋ ka loodulaa wo loodulaa taa meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a tara i niŋ moolu maŋ kacaa, mennu ye a loŋ ko wolu le ye karitewo fayi i la tundoolu ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. He emphasized that, i ko a be a bambandi kaŋ waatoo meŋ na, ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te ke la tiliŋo ti, puru ka a je ko de, dipitee dendaŋ ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye sii ate ɲiŋ dipitee buŋo to, i ye loodulaa taa i la banku diŋolu tooyaa la, a tara nuŋ ko i maŋ i kacaa ɲooyaa, i ye a yitandi. Unlike other NAMs, i ko i be a tara la dipitee doolu bi jee, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu ye i la loodulaa yitandi kataba kele, a tara i maŋ i ɲaafaŋo muru kooma, ka a yitandi ko de, ɲiŋ luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le ye tondiroo ke musoolu la kuwo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le. Doolu be jee wolu ye a yitandi ko a maŋ ɲaŋ, i ye a yitandi. Honorable Madi Ceesay, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye loodulaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, a ye meŋ yitandi wo le ko ate ɲiŋ biloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta kacaa la ka a la kuwo ɲiŋ koroosi baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye a yitandi. He explained that when the bill reaches the second reading, a ko niŋ ɲiŋ be kaŋo meŋ be laariŋ dipitee buŋo ɲaakoto puru ka falindiroo ke luwaa la, meŋ ye tondiroo ke musoolu la sunnoto taa la, niŋ a futata kuɲaa fulanjaŋo ɲiŋ to, i ɲanta ka a karaŋ a daameŋ, it will be committed to a special committee. Puru i ye a samba committee yaa, meŋ ye a loŋ ko wolu be a kuwo ɲiŋ jiibee la, ka biloo ɲiŋ na kuwo koroosi, ka a jiibee, aniŋ i niŋ banku diŋolu ye kacaa kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. A ko de a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te ke la tiliŋo ti puru député dantaŋ, wolu sii député buŋo to, i ye doo dulaa taa jamaa tooyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a yitandi. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo miŋ na, lawmakers should enact laws based on concern of the people. Luwaa dadaalaalu, niŋ i be luwaa dadaa la, i ɲanta ka luwaa dadaa meŋ be dendiŋ moolu la hamee na kuwo kaŋ, aniŋ sondomoo be looriŋ kuwo meŋ kaŋ, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, hani committee ɲiŋ niŋ a jarita puru i ye taa bankoo kaŋ ka a muruŋ muruŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka moolu ɲininkaa i la miiroo la, fo luwaa ɲiŋ ɲanta ka faliŋ ne baŋ fo a maŋ ɲaŋ ka faliŋ, i ye a yitandi. I ye moolu siindi, i niŋ i ye kacaa, ka i yitandi itelu la loodulaa la. Niŋ i pareeta, i niŋ wo ye naa député buŋo kaŋ, wo le mu nte la loodulaa ti, Madi Ceesay ye a yitandi. Député doolu be jee, wolu ye i la loodulaa fo Fatu Network ye. Daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ye de, i ko ntelu de, ɲiŋ luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ye tondiroo ke musoolu la sunatataa kuwo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le, n maŋ lafi a ye faliŋ, i ye a yitandi. Repealing the law and leaving it blank. Niŋ i ye ɲiŋ luwaa ɲiŋ faliŋ, i ye a daa bula yeleriŋ wo ɲaama, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be mantooroolu naa fee la naŋ luwaalu kaŋ Gambia bankoo bulata mennu nooma, i ye mennu ye a loŋ ko i ye wolu le fanaŋ siiɲaa. Abdoulie Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo le Old Yundum la député ti, ate be a yitandi kaŋ. I ko wo ɲaama Honorable Momodou Lamin Bah, meŋ ye a loŋ ko wo mu député wo le ti Banjul North, i ko ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la loodulaa bambandi ko waatoo bee la ate be tara la looriŋ ne ka sunkudindiŋolu aniŋ musoolu ka i la ɲantoo tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ. I will advocate for strengthening the law. N be meŋ ke la wo lem ka a fo ɲiŋ luwaa ɲiŋ a juloo ye kontindi, anduŋ wo ɲaama faŋ a kana faliŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ate fanaŋ ye wo fo tumoo meŋ na kibaari taalaa ye a ɲininkaa. Bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata diinoo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, Gambia Supreme Islamic Council, bii de ɲiŋ be ɲiŋ tembeŋ meŋ to, i ye kibaari taalaalu kumandi puru i niŋ i ye kacaa, ka i la loodulaa yitandi i la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la sunatataa kuwo la de. Ŋa diyaamu Khalifa Dampay, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be jee le, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Khalifa, i be live King FM Radio 94.7. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Gambia Supreme Islamic Council ye press conference, i ye wo le stage ɲiŋ soomandaa. Daameŋ ye a loŋ ko i ye kibaari taalaalu kumandi puru ka diyaamu meŋ be dendiŋ musoolu la sunatataa kuwo la. Muŋ ne keta itelu la loodulaa ti tumoo meŋ na i diyaamuta kibaari taalaalu ye? Abaraka baake, Ibrahima. Gambia Supreme Islamic Council, niŋ moolu la funtoo be a kaŋ, kari dantaŋ kooma, biriŋ National Assembly ye kacaa soto, matter of the day, janniŋ wo teema musoolu la wula kono taa miŋ keta nuŋ boloŋ kono, diyaamoo warata, National Assembly naata decision taa, i ye matter of the day kacaa. Wo kono Supreme Islamic Council ye fatuwa bondi, wo keta safeeroo ti ka a janjandi. Bari biriŋ kuwo naata faŋ futata ɲiŋ temboo la saayiŋ, Ala ye n deemaa biloo naata taa député buŋo to. I la fatuwa kiliŋo ɲiŋ i be looriŋ wo le kaŋ, wo le mu ko ka a yitandi misilimoolu la, itolu la loodulaa mu miŋ ti, i be misilimeyaa la ɲaatonkayaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto i ka misilimeyaa miŋ ɲaatonkayaa, feŋ wo feŋ be wo duŋ na wo niŋ wo moolu teema wo to, itolu be i la loodulaa ke la ka a yitandi misilimoolu la, miŋ ne mu misilimeyaa la kiitiyo ti wo kuwo kaŋ. So a ka bunta kabiriŋ i be diyaamu kaŋ jee, i ye a yitandi le ko itelu luwaa ɲiŋ a ye faliŋ, i be wo le fee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo le fanaŋ ɲanta. Wo le be itolu buloo kono kabiriŋ kunuŋ luwaa ɲiŋ miŋ be jee to, ŋa a je le ko tooɲeeroo le mu a ti, kaatu ko bankoo la supreme law, wo le banku diŋo bee hakoo dii a la ka diinoo taamandi ko a lafita ka a taamandi ɲaamiŋ. Anduŋ i la diyaamoo kono i ye condemnation ke, ka kuwolu condemn moo kuŋ kilinnaalu bulu, aniŋ kafoolu bulu minnu ye a loŋ ko wolu le ka a sembentuyandi ko luwaa ɲiŋ ɲanta ka tu jee ka moolu criminalize a kuwo la. Supreme Islamic Council la loodulaa maŋ tara wo to. Itolu la loodulaa mu miŋ ti, wo le mu ko Ala la kiilaa la sunnoo le mu ɲiŋ ti, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ miŋ lafita ka a ke, a si a ke, miŋ maŋ lafi ka a ke, i ye a tu jee, bari wo maŋ ɲaŋ na a yitandi la, miŋ maŋ a ke, i ye wo criminalize. Fo i ye waatoo taa le puru ka diyaamu députéwolu ye, bayiri députéwolu be jee ba député buŋo to banku diŋolu le ye. Fo i ye waatoo taa le puru ka diyaamu i ye meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, puru ka i hakiloo juruwandi kuwo ɲiŋ to aniŋ ka yaamari dii i la? Niŋ i la funtoo be a kaŋ, ŋa i la fatuwa meŋ fo, biriŋ wo fatuwa fendita, safeeroo keta le, anduŋ wo safeeroo taata mansakundaa la karoolu bee kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le mu députéolu ti. Bii tenteŋ beŋo miŋ be keeriŋ, Honorable Almami Gibba miŋ ye a loŋ ko wo le biloo ɲiŋ pass, a fele siiriŋ kenoo to jaŋ to bii. Ok. So, moolu, kumakaŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be saadandiroolu ke kaŋ ɲiŋ kuwolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, muŋ ne keta i la reaction ti wala i la loodulaa? Yeah, kumakaŋolu be dii kaŋ ne foloo ka bondi Supreme Islamic Council la alifaalu bulu. Currently, president wo te jaŋ, bari two vice presidents wolu be jaŋ ne. Ok. Miŋ keta Kadi Umar Seck, wo le diyaamuta first vice president. Aniŋ second vice president Ustaz Ibrahima Jeju, wo fanaŋ diyaamuta, aniŋ i la secretary in Arabic, Ustaz Kemo Surwa Fati, aniŋ Doctor Fode Jakana, aniŋ Muhammad Salihu Ba, miŋ ye a loŋ ko wo le mu deputy dawa, head of dawa committee. So fo, bayiri niŋ i ye daawa kuwo fo, wo le mu kawandoo ti. Fo i ye jaabiroo ke kumakaŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fo. Daamiŋ ye a loŋ ko doolu be jee i ye meŋ fo wo le mu, haa, ɲiŋ mu harmful practice le, wo le mu ka mantooroo landi musoolu kaŋ, a maŋ ke diina ti, aadoo le mu, a te ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Fo i ye wo ɲininkaa, wo kumakaŋolu i ye jaabiroo ke walla? Wo kumakaŋo jaabita le safeeri feŋo to, a jaabita le kumakaŋo to bii, komeŋ ko campagne laalu ka miŋ campagne ka a fo ko FGM, niŋ alifaalu ye a yitandi ko wo maŋ place soto misilimeyaa to, anduŋ wo maŋ tara sabatiriŋ ntolu la bankoo kaŋ miŋ keta Gambia ti. Ok. Niŋ i la fundoo be a kaŋ, ko programme doo soto i ye a toolaa miŋ na wo le mu national dialogue ti, bari a maŋ ke national dialogue ti anymore, because i ye moolu le invite minnu maŋ ke Gambianolu ti, minnu bota Egypt, i diyaamuta ka a kuwo bayi. Bari miŋ sabatita sunnoo to, wo le mu ko female circumcision, Kiilaa ye wo le tu moolu buloo kono, bari FGM, misilimoolu niŋ misilimoolu jawoolu, aniŋ misilimeyaa jawoo, wolu le ka wo too kuruŋo ɲiŋ sujindi misilimeyaa la axe la. Ok. So, national dialogue meŋ keta kooma to, Kalifa, ite faŋo participate national dialogue ɲiŋ to wo dulaa to le. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota naŋ Egypt, i ye a fo professor doolu be jee, wolu ye a fo le ko ɲiŋ maŋ ke diina ti. Niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be misilimeyaa ɲaato, moolu ka wolu le je ko wolu le mu diinoo dunkewolu ti. Wolu be ɲoo saba kaŋ, hani a be diinoo kono le, a maŋ tara diinoo kono. Muŋ ne ɲanta ka moo landi ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa? A baraka baake Ibrahima, i ye a loŋ i ko niŋ i kumata ko ali ŋa taa ŋa n na wulu jarintee faa. Ite koronta de, i taata i la wulu jarintee faa, wandi wulu jarintee wo le be i kiŋ na. Ok. Gambia lonnaalu miŋ be n buloo kono, i ye duniyaa bee koyi, a koyita ko Gambia ye lonnaalu soto. Absolutely. Biriŋ wo national dialogue be ke la, i jututa Gambia lonnaalu le, itolu jikita minnu la, i ye wolu kumandi, i labanta bori la Gambia lonnaalu la le, beŋo maŋ bayi ɲaa la. Kaatu i ye kuma kenseŋolu le fo jee to, miŋ ye a loŋ ko aniŋ diinoo maŋ taa, i maŋ sujudaa soto diinoo to. Biriŋ Gambia lonnaalu diyaamuta i ye wo a yitandi ko itolu, i maŋ feŋ soto. Itolu be lafiriŋ wolu ye feŋ fo miŋ be diyaa la itolu ye. Bari wolu ye wo le fo miŋ diyaata itolu ye, i ye Ala kamfandi, i ye Kiilaa kamfandi. Lonnaalu minnu ye a loŋ ko wolu le silata Ala la, i ye Ala la kumakaŋo murundi i kaŋ, i bee borita. Ɲininkaaroo kono jee to, i ye Zoom ɲiŋ faa, itolu muumee bee taata. So, wo ye a yitandi ko Imam Fati ye ɲininkaaroo doo dii i la ko, niŋ ali ko ɲiŋ mu kaafiriyaa le ti, walla ali ye a jaawandi le ko a haraamuta le, a maŋ beteyaa. Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Safi, Imam Hanbali, wolu la sabatindoo to, fo wolu hakkiloo te i bala nuŋ, walla londoo te i bulu pour ka a sabatindi? I maŋ paree ka wo to jaabi, i maŋ jaabiri soto nuŋ wo la. Ala ka a fo daameŋ na ko, "Fabuhita allazi kafar." So, surtout niŋ a bota ɲiŋ tunkuŋo ɲiŋ to, wo le mu, ka munta i ko la luwaa ɲiŋ a be taa tunkuɲaa fulanjaŋo ɲiŋ to, meŋ mu ka a karaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka munta koomanto, moolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu taata nuŋ ate ɲiŋ député buŋo ɲiŋ to le, wolu ye i la loo dulaa yitandi. Bari doolu fanaŋ bi jee hani bii, i ye a yitandi ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. Moolu la maŋ kambeŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Mennu ye kanna waaliyo soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, fo Supreme Islamic Council bii la press conference ye yaamaroo dii wolu la le? Yeah, Supreme Islamic Council be Kiilaa la hadiisoo le taamandi kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ko man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Niŋ ali kono maalu ye kuu jawoo je, ali si a faliŋ ali buloo la, wo mu mansa le la dookuwo ti, wo nte kansuloo la dookuwo ti. Kansuloo si miŋ ke noo, wo le mu ka a fo moolu ye. Itolu be i la wo fooroo la saayiŋ, man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Bari dipiteelu minnu fanaŋ be looriŋ bankoo ye dipitee buŋo to, i si a loŋ ko banku diŋolu le ye kartee dii itolu la, ka i la voice ka wo sabatindi. Niŋ i taata feŋ ke jee miŋ maŋ ke banku diŋolu la niidiyaa ti, aniŋ i la diinoo la kanoo ti, i taata feŋ wo feŋ ke jee wo kooma, wo itolu le ye wo laa jee, bima kasabat aydina. Haa, Kalifa Dampha, m be diyaamu kaŋ wo le ye, a be daameŋ wo leŋ Gambia Supreme Islamic Council la koridaa baa to, daameŋ i ye a loŋ ko council ɲiŋ ye press conference ye wo le stage walla kibaari talaalu ye wolu le kumandi pour ka i la loodulaa kuta kutayandi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la sunneto taa kuwo la, ka a bambandi, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le. Anduŋ wo ɲaama faŋ wo luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ye a toŋ a ɲanta bondi la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, tumoo meŋ na koomanto, i ye kaŋo bondi jee le ka i la loodulaa yitandi. Ka munta bii, i muruta le pour ka i la loodulaa ɲiŋ ka a kuta kutayandi koteke, ko feŋ ne miŋ ye a loŋ a ɲanta ke la bankoo kaŋ ne. Ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la bankoo kaŋ ne, biriŋ m bota Supreme Islamic Council la koridaa baa to, meŋ mu i la headquarters ti. Ŋa muru naŋ n na studio kono, ŋa foroyaa kibaari kayitoolu cika, Voice newspaper be m bulu, i la kibaari talaa ɲiimaa Silla wo le ye a safee. Migration and human rights activities, miŋ ye a loŋ ko a ka maama luntaŋolu la kuwo la aniŋ hadamayaa ɲantoo la kuwolu, Germany bankoo kaŋ a be sabatiriŋ wolu to, i ka a fo a ye ko Yaya Sonko, a ye a yitandi ɲiŋ kibaari bundaa la, a ko Germany mansakundaa i be Gambia diŋolu murundi la naŋ bii, miŋ ye a loŋ ko wo le mu deportation ti, 2024, miŋ ye a loŋ ko bii tiloo la, i be naafee la, anduŋ moo kontoo meŋ bi naa, walla i be moo jolu meŋ naafee la, a bi taa fo moo 35, i be deport la naŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi ɲiŋ kibaari talaa la. A continueta ka a yitandi, a ko first deportation o, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ kuuɲaa foloo ti, i ye meŋ ke nuŋ ɲiŋ 2024 saŋo kono, wolu naata nuŋ Gambia, February karoo tili 28, anduŋ saayiŋ nene, kuɲaa fulanjaŋ walla flight fulanjaŋo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu chartered flight, walla kulintiilaa miŋ ye a kerekere a kamma, bii fanaŋ i be moo 35, i be i naafe la ɲiŋ bankoo kaŋ, daa miŋ ye a loŋ ko i be i deport la naŋ ka bo Germany, a be a yitandi kaŋ. The firebrand activist, miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ hadama ɲanta kele la, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ka luntaŋolu la kuwolu juubee baake, soko melu be Germany, a yitandi de, a ko President Adama Barrow la mansakundaa ɲinaŋ saŋo, ɲinaŋ ne mu i be moo jamaa jiyaa la, miŋ ye a loŋ ko i be i deport la naŋ ka bo naŋ bantala bankoolu kaŋ, ka tambi saŋolu bee la, ko ate ye a yitandi ɲaameŋ. As the Gambia navigates through this turbulent time. A ko tumoo meŋ na Gambia be kata kaŋ ka finti ɲiŋ waati koleŋ kono, a kummaata baake puru ka kuwolu kafu ɲoo ma, niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko niŋ wolu le denta ɲiŋ kuwolu la, puru ka feeroolu walaŋ, i be a je la ko de, m be tiiyaa soto la noo ɲaadii le, ka kuwolu ka ɲoo kaŋ ŋaɲaa, ka a juubee, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata ɲiŋ mantooroo kono, i be a je la i fanaŋ si tara baluuriŋ baluu ɲimmaa la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko faŋ, i ye i deport naŋ, i si muta dulaa soto bankoo kaŋ jaŋ, a yitandi. Only through concerted effort. A ko fo niŋ m bee kafuta ɲoo ma, ŋa ŋaniyolu ke kiliŋ ti walla ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa poliisilu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu feere kendoolu ti, ka i dadaa, i be a je la Gambia si tambi noo ɲiŋ waati koleŋo la ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu challenge baa le ti, saayiŋ teŋ bari niŋ i ye a juubee, fo n si ɲiŋ ne landi puru na saama, ŋa a dadandi, soko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata ɲiŋ mantooroo kono, Mister Sonko be a fo kaŋ. He called for accountability and transparency. A ye kumandiroo ke, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kuwo kono, tiliŋo si tara jee aniŋ lankenemoo, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko bantala bankoo kaŋ, aniŋ walla Gambia kono jaŋ aniŋ bantala bankoo kaŋ bee, miŋ mu na domestic and international stakeholders, mennu buloo be kuwolu kono, ɲanta kafu la ɲoo ma baŋ ŋa kuwolu feeroolu walaŋ. I be a je la ko faŋ, reintegration niŋ a tara ɲiŋ naata, i ye i deport naŋ, wolu fanaŋ ɲanta muŋ ne ke la bankoo kaŋ jaŋ puru i ye baluwo aniŋ baluu kendoo soto n na kaabiiloolu kono. I be a je la faŋ, a la hadama ɲantoo kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa la, i fanaŋ si ke moolu ti mennu be muta dulaa soto la, anduŋ fanaŋ wo te ke noo la, niŋ a tara mansakundaa maŋ feeroolu walaŋ, Sonko be diyaamu kaŋ. Hani saa a be continue kaŋ ka kuwolu yitandi. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wo la 2023, saŋo bota meŋ kono, i ye mennu naafee naŋ, Gambia diŋ jamaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ, soko mennu bota naŋ tubaabuduu, walla European Union, soko Germany, a ka munta wolu de i be waati koleŋ kono de, i ye i murundi naŋ bankoo kaŋ, mansakundaa le baŋ aniŋ moo koteŋolu, i maŋ naa feere landi i ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ i be muta dulaa soto la niŋ i naata, a yitandi. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee, meŋ bi taa fo moo 600, Gambia diŋolu, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, tubaabuduu bankoolu be i deport la naŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. The government's ultimate aim, mansakundaa ye feeroolu mennu landi, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ reintegration o la, puru i fanaŋ si muta dulaa soto n na kaabiiloolu kono jaŋ, wolu bee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a naata ke challenge baa le ti, a naata moolu bula, a ka munta jaahaloo kono, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ, i la alihaaloo maŋ tara ɲiiɲaariŋ, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i murundi naŋ, i niŋ feŋ maŋ naa ɲaa, Sonko ye a yitandi. The Germany-based immigration and human rights activist, miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Germany le, a ka juubeeroo ke luntaŋolu la kuwo la, aniŋ hadamayaa ɲantoolu, a ye a yitandi faŋ, a ko ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a kuwo kono, tubaabuduu bankoolu le mu baŋ, aniŋ authority miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambia mansakundaa ti, a ko miŋ mu tooɲaa ti wo le mu, i buka kuwolu yitandi moolu la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be keeriŋ, aniŋ alihaaloo faŋo be ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ deportation kuwolu la. Bari jamaa bi jee faŋ, a ye meŋ sabatindi walla a ye meŋ siyandi bankoo kaŋ, wo le mu unemployment, dookuu sotobaliyaa, aniŋ fanaŋ, a ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kumakaŋolu miŋ walla moolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le deport naŋ, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i buka naa muta dulaa soto, a ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka mantooroolu soto i la baluwo niŋ i la baluuɲaa to, a yitandi. He, however, stated that this failure is actually left among the youth. A ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke teŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko fondinkee jamaa bi jee, i ye i bula wo alihaaloo le kono, anduŋ niŋ i ye a juubee, ɲiŋ mu bankoo sooma alifaalu le ti, jamaa bi jee i be mantooroo kuwolu tanki kaŋ, niŋ i la naa koolaa, dookuu sotobaliyaa be laariŋ a kaŋ, jamaa bi jee i ka naa i bula kuwolu le la, miŋ ye a loŋ ko faŋ i niŋ luwaalu foota ɲoo koo, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, doolu bi jee, i ka naa ke drogue waafulaalu ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ i ye wo juubee, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ alihaala jawubaa le mu, a maŋ ke ko dammaŋ doroŋ, i si i faŋo la saama tiɲaa noo, bari kaabiiloo la saama si tiɲaa noo, anduŋ fanaŋ niŋ i ye a juubee, niŋ i naata jaatakendeyaa la karoo la, a ka kuu jamaa le ki jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, a niŋ wo foota ɲoo koo, a yitandi. Bari a be diyaamu kaŋ a ko bii, Gambia walla Germany mansakundaa, Gambia diŋ moo 35, i be i deport la naŋ ka i naafee bankoo kaŋ jaŋ, migration and human rights activist, Yaya Sonko, a ye a fo Voice newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, GGC reveal 32 million shortage at SECOSS, vow to recover every butut back to the state. Meŋ ye a safee wo le Omar Badia be a safee kaŋ waatoo meŋ na, National Food Security Processing and Marketing Corporation, doolu ka i kumandi GGC, a ye ko ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye yitandiroo ke, ko i boyita miliyoŋ 32, anduŋ wo ɲaama faŋ wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta sekoo 40, bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko i be a tara la ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata tiya saŋo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye kibaari taalaalu kumandi puru ka bayiroo ke tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ. Ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu la kodoo le be i la hani saayiŋ tenteŋ i ye a yitandi. I ko i ye wo kumakaŋolu bayi le i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee wo naata naŋ ne. Tumoo meŋ na minista meŋ ka jiibeeroo ke senoo la karoo la, Demba Sabally, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo dipitee wo buŋo ye, ka a fo dipitee wolu ye ko de, mansakundaa ye i dahaa le ka tiyoo saŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na i ye kodoo meŋ dundi tiya saŋo kunna ɲinaŋ saŋo, a taata kaaɲaŋ dalasi biliyoŋ 1, miliyoŋ 500 i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ press conference miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kumandi puru kacaa ye duŋ i niŋ kibaari taalaalu teema, Gambia Groundnut Corporation, i ko i be a tara la ko waati foloo i ye kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le hape puru ka tiyoo saŋ a la. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko toni 25, i lafita wo le saŋ na i ye a yitandi. Bari ɲaato domandiŋ i naata naa kafu ka a samba toni 30, wala toni 25,000, i lafita wo le saŋ na nuŋ koomanto. Bari wo ɲaama faŋ i naata naa lafaa ka a samba toni 36,000, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, meŋ ye wo saabu wo lem ka a je ko ɲinaŋ de senoo taata a ɲaama le i ye a yitandi. Corporationo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le marata tiya saŋo la karoo la, i la Deputy Managing Director Lamin Sanyang, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋolu boyindi ko GGC, hani bii senelaalu la kodoo be i la le i ye a yitandi. A tumoo meŋ na ate be a fo kaŋ, a ko they have settled, itelu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye moolu bee la kodoo dii i la le. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le donto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. However, it is high likely that a number of sekos, a ko bari niŋ i ye a jiibee i be a tara la, meŋ aniŋ meŋ mulunta wo le, sekoo doolu be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le tiya dookuulaalu ti wo sekoolu ɲiŋ to, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye shortage soto, wala i ye boyidaa i ye wo soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Senelaalu la kodoo be wo maarii ɲoolu le la, a maŋ ke GGC ti a yitandi. We have extended invitation. Ŋa m buloo wereŋ, ŋa niŋ fanaŋ ŋa kiliroo ke moolu sekoo tiyoolu la, aniŋ mennu ka dookuwo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka i kalamutandi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kodoo la sondoo ɲoo kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka a jiibee, itelu ye tiyoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa fee naŋ, aniŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dépense i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ka bo sekoo 95 kono, sekoo 14 dammaa, wolu le naata i ye a yitandi. Sekoo 34, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la kuwo bee topatoo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le i ye a yitandi. Remaining six were not settled due to reported shortage. Wooro tuta jee, meŋ ye a loŋ ko hani bii, a ka munta ko wolu la kuwo maŋ bula miraŋ kiliŋ. Meŋ ye wo saabu wo lem, itelu boyita le ate ye a yitandi. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, fatawoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tiyoo miŋ ye a loŋ ko itelu ye wo le saŋ, aniŋ i ye meŋ sindi ate ɲiŋ GGC ma, fotoolu be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Wo ye meŋ yitandi wo lem, i ye tiyoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le futandi GGC ma, aniŋ naafuloo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le dépense la, a ka munta kodoo ɲiŋ tambita, bari tiyoo ɲiŋ dasata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. We were not able to prove that it has credit buying. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu la kodoo maŋ joo hani saayiŋ, i la sekoo tiyoolu ɲiŋ, wolu maŋ a tobendi noo. Ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tiyoo donto moolu buloo kono le ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. A tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, meŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ 800 05600, walantuma toni 856, miŋ ye a loŋ ko wo mu metric ton le ti. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tara ko de, wo mu boyoolu ti, ka bo sekoo 14 bulu bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu dasata wolu la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. It is important to note that majority of farmers yet to receive payment are under those sekos. Senelaa jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ i la kodoo soto, wolu be wo sekoolu le koto. Sekoolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye tiyoo meŋ sindi GGC la, aniŋ i ɲanta ka meŋ sindi i ma, a ka munta i la tiyoo ɲiŋ maŋ sii, i boyita ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta kuwolu be keriŋ ne, ka a je ko kodoo la kuwo sondi ɲoo kaŋ, ka kuwolu bee tembendi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Deputy Managing Director, miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Groundnut Corporation, meŋ mu Lamin Sanyang ti, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, i be investigationolu ke la le, meŋ mu kisisiroo ti, anduŋ i ye loodulaa taa kuwo ɲiŋ to, mankoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta wo fannaa ɲiŋ na i ye a yitandi. The money must be recovered. Ɲiŋ kodoolu de, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fo i bee si muru naŋ ate ɲiŋ compagnie kaŋ a yitandi. Bayiri ntelu ye juloo taa mennu bulu, wo le Agip ti, puru ka a je wolu ye ɲiŋ tiya kuwo ɲiŋ, i ye a dépense ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, niŋ a tara kodoo dasata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo niŋ meŋ mulunta wo lem, m be muru la mansakundaa le kaŋ puru i ye naa kodoo ɲiŋ joo i ye a yitandi. We will provide necessary support. M be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be faasaaroo dii la fannaalu la, mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, strengthen coordination, ka futa ɲoomoo aniŋ fanaŋ ɲoomoyoo, ka wo sabatindi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, kalamutandiroo ka wo ke moolu bee la miŋ ye a loŋ ko wolu le ye buloo soto tiya saŋo la karoo la a yitandi. Gambia Groundnut Corporation, i ko i niŋ mansakundaa, itelu be looriŋ i nooto le, ka sambentuyandiroo ke, aniŋ ka a tobendi, lankenemayandiroo la, konti booroo la, tiliŋo la tiya saŋo la karoo la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le daa bulata tiya saŋo ɲiŋ na karoo la, i be i tentu kaŋ ka i jayi i la loodulaa la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tumoo meŋ na i be dookuwo ɲiŋ ke kaŋ, i ye a yitandi. He said 40 million was given to 95 Seko's as commission. Million 40, a ko i ye wo le dii Seko 95 la, mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ puru i ye a ke commission ti, tumoo meŋ na traitoo banta, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Gambia Groundnut Corporation, mennu ye a loŋ ko wolu le marata tiya seŋo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi ko i ye boyoo soto kodoo la karoo la meŋ taata kaaɲaŋ million 32, meŋ ye wo saabu wo lem, a ka munta tiyo toonoo miŋ ye a loŋ ko wo le futata i ma aniŋ itelu ye meŋ dépense, a ka munta kodoo tuta kooma de, miŋ ye a loŋ ko wo lem tiyo la hapoo ti, meŋ taata fo million 32. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko dasoo lem, anduŋ i ko wo ɲaama faŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ i la kodoo soto, wolu be wo sekoolu le koto de, mennu ye a loŋ ko i ka munta, wolu maŋ a tobendi noo ko i ye tiyo ɲiŋ i ye a donto moo la, i ye a taa senelaalu bulu dontoroo la, anduŋ wo ɲaama faŋ i maŋ wo sabatindi noo, wo le ye a saabu wolu maŋ i la kodoo soto ate ɲiŋ dulaa to. Wo le ye a saabu wolu maŋ i la kodoo soto ate ɲiŋ dulaa to. Hani saayiŋ m be tu la wo kibaari kiliŋo to, ŋa Foroyaa la editorial juubee, i la question of the day, wo le mu bii tiloo ɲininkaaroo, i ka meŋ fo, wo le mu fo hani saayiŋ senelaalu la juloo be mansakundaa la le baŋ, miŋ ye a loŋ ko ka tambi nuŋ GGC la? Biriŋ Foroyaa be diyaamu kaŋ, i ko biriŋ Minister of Agriculture, minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata senoo la, anduŋ fanaŋ aniŋ GGC, biriŋ i diyaamuta ko senelaalu la kodi te itelu la, senelaalu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu futata Foroyaa ma, i ye Foroyaa newspaper contact anduŋ i ye a fo i ye ko hani saayiŋ itelu la juloo be mansakundaa la le, Foroyaa ye a yitandi. This was accurately reported. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sayinkanta tooɲaa, i ye a kibaari niŋ tooɲaa la anduŋ tiliŋo to, Foroyaa ye a yitandi. As we go to the press, biriŋ m be ɲiŋ kibaaroo safee la, Foroyaa newspaper be a yitandi kaŋ. A ko senelaalu doolu miŋ ye a loŋ ko i be URR, i be CRR North, i ko hani saayiŋ itelu la juloo be mansakundaa la le, anduŋ ɲiŋ sekoolu, hani saayiŋ i maŋ i la kodoolu soto i bulu, i ye a yitandi kibaaroo to. The duty of the minister. I ko minister de, a kandunoo mu meŋ ti, aniŋ GGC, wo le mu kaŋ, i ye katakuwo bee ke, i ye telephone number yitandi, walla i ye telephone number sabatindi, miŋ ye a loŋ ko senelaalu si kumandoo ke noo, ka i la ɲiŋ kalaameroolu walla i la ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la niikuyaa ti, i la kodoo sotobaliyaa la karoo la, i si ground report je, i be a je la ko i si i la suuloolu yitandi. Niŋ wo keta doroŋ, mansakundaa ka tambi nuŋ agriculture aniŋ GGC, i si a kuwo kisikisi, puru i be ɲiŋ feeroolu walanda ɲaameŋ, puru ka ɲiŋ senelaalu joo, Foroyaa ye a yitandi. The duty of the media is clearly stipulated. I ko kibaari bundaalu de, wolu la dookuwo mu meŋ ti, wo seneyaata bankoo marali kitaaboo to le de, section 207, wo le mu bundaa 207, aniŋ niŋ i ye a juubee fanaŋ, a la tunkuŋ sabanjaŋ, meŋ mu subsection 3 ti, i ye a seneyandi jee le de. I ko kibaari bundaalu lem baŋ, walla kibaari taalaalu, wolu ɲanta meŋ ke la waatoo bee la, wo le mu ko baŋ, ka tontondiroolu ke miŋ ye a loŋ ko wolu le mu the principle ti, aniŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, aniŋ fanaŋ i la objectiveolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i hammoolu ti, mansakoo la mara kitaaboo ye meŋ landi, ka wo taamandi waatoo bee la, ka tontondiri ke moolu to, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le a ɲanta luwaa la karoo la, mansakundaa lem baŋ, aniŋ moolu meŋ be niŋ moolu teema, i si wo saata moolu ye, ko a ɲanta ɲaameŋ, kibaari taalaa la dookuwo mu wo le ti. Hence, the paper is holding the minister and GGC accountable to the people. A ko wo kamma la, ɲiŋ kibaari bundaa de, i be mansakundaa walla minister aniŋ GGC, i be i tontoŋ kaŋ ne, meŋ ɲanta i ma moolu la karoo la, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sabati, i ye a yitandi. It is they who should conduct investigation. I ko wo kamma la, a ka munta ministry aniŋ GGC, wolu le ɲanta kisisiroo ke la, moolu le be ɲiŋ complainoo meŋ dii kaŋ Foroyaa la teŋ, itelu le ɲanta i fansuŋ ko kisisiroo ke la, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ, kodoo diita wolu le la, ka i tontoŋ, fo ɲiŋ senelaalu si i la kodoo soto noo ɲaameŋ, kibaari taalaa be a fo kaŋ. One farmer from Nianija, i ko senelaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota Nianija, a ye kumandoo ke Foroyaa newspaper la, ka a yitandi ko faŋ, itelu de, i ka meŋ soto i la saŋ wo saŋ samaa dookuwo to, a ka munta saŋ wo saŋ, saŋ niŋ saŋ kuu lemu de, anduŋ niŋ i ye a juubee, a naata a fo baŋ, a ko priceoo be ɲaameŋ, miŋ mu tuloo ti aniŋ maaloo, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka i la tiyolu waafi meŋ na, i fanaŋ ka taa saŋ wolu la wasuu, a ye a yitandi. Foroyaa de, i ye a yitandi ko itelu de, itelu buka i lamoyi ka a fo nkole ko, nkole ko, bari i faŋolu be a kata la kibaari taalaa kii, wasuu kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ fiiri feŋolu la karoo la, i be wo kisisi la le, a ye a yitandi. He said they are taking debt to meet the needs of his family. A ko de ɲiŋ senelaa i be a fo kaŋ, i ka juloo le taa, anduŋ i be sila, i ka sila baake, bari niŋ i ye a juubee, waati wo waati niŋ i ye juloo taa ɲiŋ kodoolu, niŋ i be kodoo soto sekoo to doroŋ, ko a ka munta kodoo ɲiŋ bee ka taa juloo le to, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa janniŋ i la sene kodoolu bi naa, walla i la tiya kodoolu bi naa, a ye a yitandi. Hence, the ministry and GGC should conduct proper investigation. I ko wo kamma la, GGC lem baŋ, aniŋ ministry miŋ ye a loŋ ko wolu le marata senoo la, i ɲanta kisisiroo ke la le, kisisiroo miŋ ye a loŋ ko a dinkata baake, tooɲaa ye sabati, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ senelaalu la ɲiŋ kalaamiroo la, i be meŋ fo kaŋ, ko doolu bi jee hani saayiŋ i maŋ i la tiya kodoo soto. Minister ko a ka munta, moolu senelaalu la kodoo bee joota le, GGC ko i la kodoo bee joota le. Bari Foroyaa ko de, senelaalu hani saayiŋ minnu ye a loŋ ko wolu be URR aniŋ CRR North, i be hani saayiŋ i be a kaniŋ kaŋ, ko itelu la juloo be mansakundaa la le, meejoo, i ye a yitandi faŋ, mennu kaŋ dunoo mu wo ti, wo le ministry ti aniŋ GGC, i ye kisikisiroo ke, itelu ye kodoo dii meŋ na puru ka senelaalu la senoo walla tiyoo saŋ i bulu, i ye a kisikisi, fo i ye tiyoo bee saŋ i bulu le, walla fo i ye senelaalu bee joo le, fo i ye meejoo, wo mu i kaŋ dunoolu ti de. Bari kibaari bundaalu la dookuwo meŋ ti, wo le mu ka moolu tontoŋ to hold them account, aniŋ ka kuulu saata meŋ be keeriŋ, kisikisiroo wo mu itelu le taa ti i ɲanta meŋ ke la. Ka munta GGC, hani saayiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, it is, i la ka tambi i la ɲiŋ press conference la. A seneyaata le ko hani bii senelaalu la juloo be i la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri sekoolu miŋ faŋ sii wo dulaa to, mennu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la, sekoolu ɲiŋ to, wolu mu GGC la agents le ti. Niŋ meŋ ka tiyoo saŋ, i ka a saŋ, i be a waafi kaŋ mansakundaa la yaa ka tambi niŋ wo agentoolu ɲiŋ na. Naata wolu ko i ye tiyoo saŋ, waafi ɲiŋ moolu ye a je le, wolu maŋ i la kodoo dii naata ɲiŋ dulaa. Niŋ wolu boyita, hani bii GGC kaŋ dunoo le mu puru ka a je, ka wo kodoolu ɲiŋ ka wolu joo, niŋ i pareeta niŋ i la agentoolu ɲiŋ, i bi naa meŋ ke la i si naa wo ke. Senelaalu maŋ ɲaŋ na tara la wo ɲaama, i maŋ i la kodoo soto, a duuta ɲaa wo ɲaa, i ye a moyi ka meŋ fo, i ko itelu la kodi sotoo mu saŋ wo saŋ kuu le ti. Niŋ i ye i la tiyoolu waafi le i ka i la kodoolu soto. Anduŋ jamaa bi jee, i ka duŋ juloo la, niŋ i ye i la kodoolu soto, wo bee ka taa juloo le to. Wo kamma la niŋ i ye a tara kuwolu be wo ɲaama, senelaalu maŋ ɲaŋ na baturoo ke la fo ɲiŋ waatoo, i maŋ i la kodoo bee soto. I ye a fo ɲaameŋ GGC, itelu niŋ i la sekoo manager walla whosoever ye kodoo dii meŋ na puru ka senelaalu la tiyoo saŋ, a be itelu niŋ wolu le teema, bari senelaalu ɲanta i la kodoo soto la. Ɲanta a soto la, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si waaliyoo naa fo i na moolu tiima noo le miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Niŋ i ko i maŋ kaariɲolu la kodoo joo, anduŋ wo ɲaama faŋ ŋa a jiki ko ɲiŋ sekoo wo ye boyi daalu le soto wo dulaalu ɲiŋ to. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be wo siifaalu. I don't think it's even ideal puru ka wo siifaalu fo at this point in time. Hani bii meŋ bi jee wo le, meŋ ɲanta a kata la i ye wo kodoo joo. Itelu ye meŋ taa dookuwo la, niŋ i maŋ dookuwo ke a ɲaama, i ye loo dulaa taa. I believe niŋ i ye contract le sign, contract wo ɲiŋ feŋolu ɲanta ka tara jee le, meŋ ɲanta ka moo londi siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i niŋ wo le danta dookuwo la. Very well. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ex-deputy governor says NPP could be disappointed in 2026 if, meŋ ye a safee wo le Amadou Jadama ti Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ kumandaŋo noomalankoo ti Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ, i ko a ye President Adama Barrow kili aniŋ a la patiyoo miŋ ye a loŋ ko wo le National People's Party ti, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wuli de, a tumoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ye, a ko i ye ali kuwolu bula miiraŋ kiliŋ de, niŋ wo nte, jiki la tee baa be laa la ali kaŋ, 2026 saŋo ye a yitandi. Musa Suso, meŋ ye a loŋ ko wo le Chief Executive Officer ti Suso Foundation, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ dandarilaaloo ke weekendoo kono. Tumoo miŋ ye a loŋ ko Faara to, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko musu kafoo ye a muta, fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ye a yitandi. Wo ɲaama i ko beŋo ɲiŋ na kara janjaŋo la, Mister Suso, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Standard ye ko President Adama Barrow aniŋ a la NPP, i ɲanta ka bo a kalama le de, i ye bula siloolu nooma, siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tilinta. Niŋ wo nte 2026 saŋo, President karte fo, jiki la tewo be tara la jee le de a yitandi. I am not happy with the way things are unfolding. N maŋ kontaani kuwolu be ke kaŋ ɲaameŋ, walla kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ de, ate ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Suso, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo too fo de, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na. Bari a ko de, a ka munta, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo bee ye a loŋ ne kuwolu be ɲaameŋ a yitandi. A ko i la patiyoo meŋ mu NPP ti, i ɲanta ka kuwolu bula miiraŋ kiliŋ na, taamandiri ɲaa be ɲaameŋ saayiŋ teŋ. Niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko patiyoo ɲiŋ si jiki la tee baa soto noo 2026 saŋo a yitandi. Let us not fool each other. N kana ɲoo neenee de, anduŋ ntelu bee ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ, Musa Suso ye a yitandi. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko nte maŋ ke wo politicien siifaa ti, meŋ ye a loŋ ko n ka moolu neenee le, walla mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, nte ka loo meŋ kaŋ wo le, n be kafu wo kafu kono, tooɲaa n ka wo le fo n ɲoŋolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee ye a yitandi. The last National Assembly and local government election should be an eye opener for us. Ɲiŋ karte fayolu meŋ tambita, meŋ mu député karte fayo ti, aniŋ mansakundaariŋ karte fayo, wo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta NPP ɲaa yelendi la le a yitandi. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa n dahaa ka ɲoo neenee, Musa Suso be a yitandi kaŋ. Tumoo meŋ na kibaari talaa ye a ɲininkaa, a ko a ye i niŋ President Adama Barrow, ali la hadamayaa be ɲaadii de, walla ali la baadinyaa? A be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de President Adama Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne, janniŋ a be ke la palaasoo to, nte de hani bii n be NPP le a yitandi. Ka a fo n na palaasoo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n na wuccoo banta jee le. Wo maŋ a yitandi ko de, a ba problème, walla a ka munta kuu le be n niŋ president teema a yitandi. On the current state of the nation, ka tambi niŋ alhaaloolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Musa Suso, i ko a ye President Adama Barrow kili, ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ safaarilaalu ye kacaa baŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kuwolu bula miiraŋ kiliŋ, taamandiri ɲaa la karoo la, ka a je ko i be a ke noo la ɲaadii le, ka feŋolu daa sooneyandi bankoo kaŋ, tumoo meŋ na la feŋolu daa be jawuyaariŋ baake i ye a yitandi. Because what is happening right now is unacceptable. Kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ saayiŋ teŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ jende, Musa Suso be a yitandi kaŋ. The ceremony in Farato was attended by prominent NPP members. Ɲiŋ beŋo miŋ ye a loŋ ko i ye Musa Suso muta Fati Yaate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, NPP, i ko i la kunu kumbaalu, i maŋ a bee taa jee de, a be kono Lambala Saho, Lamin Jobaate, miŋ ye a loŋ ko wo le mu seefoo ti miŋ be Sibanor, Umar Koli, seefoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Bondali, Mafuji Sedi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu NPP Sukuta chairmanoo ti. Wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye Musa Suso tentu, aniŋ a la foundationoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendi la loodulaa la, i ye meŋ ke banku dookuwo la, aniŋ NPP fanaŋ ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le Musa Suso, meŋ ye a loŋ ko a nene keta deputy governor ti North West Coast Region, meŋ mu Brikama tundoo kaŋ ti, a ko NPP, ali ali ɲaa yele de. Niŋ wo nte, 2026 saŋo, ali be jiki la teyi baa soto la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, kaatu ate maŋ ke wo politicien siifaa ti de, meŋ ye a loŋ ko faŋ politikoo ɲoo niŋ a be ko kafoo kafoo a be jee, tooɲaa a ka wo le fo ali ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ko ali ali ɲaa yele. Bayiri niŋ i ye a jiibee wo karte fayoolu meŋ tambita, mansakundaa niŋ karte fayoo aniŋ député karte fayoo, kuwolu taata ɲaameŋ, wo ɲanta ke la ali ye karandaa le ti de ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ wo nte, 2026 ali be jiki la teyoo soto la. A ko niŋ wo nte 2026 NPP be jiki la teyoo soto la, niŋ a tara i maŋ karaŋ, walla i maŋ walaa daa karaŋ. Biriŋ m bota wo to, meŋ ye a loŋ ko Standard le ye a safee, ŋa naa Point newspaper, daameŋ ye a loŋ ko minister meŋ ye a loŋ ko ate le mu a marata senoo la, banku niŋ banku teema soŋ kaŋo ti aniŋ dookuwo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Trade, Industry and Regional Integration and Employment Minister. I ka a fo a ye ko Baboucarr Ismaila Joof, a ye a yitandi députéolu la, ka a fo i ye baŋ, a ko Gambia mansakundaa maŋ feere soto, walla maŋ feere landi, puru ka fiiri feŋo walla price control sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le maaloolu ti baŋ, tuloolu lom baŋ, sukuroolu lom baŋ, aniŋ a dooɲoolu. I ko, a ko kuu siifaa meŋ ye a loŋ ko wo le price control ti, walla ka a fo by force feŋolu be saŋ na ɲiŋ ne la, a ko counterproductive, a ka meŋ wuluu wo le mu a te taa noo la dulaa to, a ye a yitandi kibaaroo to. Price control is against the principle of a free market. A ko price control de, a ka munta a niŋ marché, free market policy ɲiŋ, a niŋ wo foota ɲoo ko le, anduŋ wo kamma la, wo a te ke noo la faŋ, price wo te stabilize noo la niŋ wo keta, anduŋ economy la karoo meŋ loŋ fankoo ti, a ko wo fee, a ko munta, seedeyaa la kuwolu bi jee le, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo se meŋ wuluu noo, wo le mu a ka munta n ka meŋ ɲiniŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ fiiri feŋolu ti, i se manke noo bankoo kaŋ jaŋ ne, niŋ a tara i ye wo simfaa taa, minister ye a fo députéolu ɲaatiliŋo la. The trade minister noted that the Gambia maintain a free market economic policy. A ye a fo députéolu ye, a ko i ko Gambia m be meŋ to, walla m be looriŋ meŋ kaŋ, m be tara la wo le to de, free market le be tara la jaŋ, fiiri feŋolu daa, walla price control te soto la jaŋ. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, liberal trading, wo le mu fiiri feŋolu be walla waafirilaalu la kuwolu bee ka tara i faŋo le bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ waafiroo la keeɲaa la. A ko kamma la, wo le be sabati la jaŋ, anduŋ wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a si tara noo ba Gambia baŋ, minister be diyaamu kaŋ. However, he added that government is aware and conscious of their responsibility. A ko bari de, mansakundaa i ye a kalamuta le, anduŋ i be looriŋ baake kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la dunoo ti, i ɲanta meŋ ke la, anduŋ fanaŋ, consumers, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sandirilaalu fanaŋ ti. Mansakundaa te sii la i ye a je i ye wolu ke jooraŋo ti, ka tambi nuŋ marché la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la, meŋ mu waafirilaalu la kuwolu ti, anduŋ ka tambi nuŋ anti-competitive practice la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu meŋ ɲanta ke la julayaa la karoo la, aniŋ wo kana fo ɲoo kooma, a ye a yitandi. Government ensure that essential food commodities are available. A ko mansakundaa, i be katakoo bee ke la, anduŋ i be tara la looriŋ, moolu ka suula ɲiŋ fiiri feŋolu meŋ na, i ye soto a jamaa bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ moo bee se siloo soto noo i ye a saŋ noo ɲaameŋ, minister be diyaamu kaŋ. To achieve this, we continue to monitor prices at stock. A ko puru ka ɲiŋ sabatindi, m be continuer la ka priceolu juubee meŋ ye a loŋ ko wolu le be marché to. Aniŋ fanaŋ, ɲiŋ feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu moolu le suulata i la, anduŋ i kummaayaata baake, ka a juubee lookuŋ wo lookuŋ, ka a juubee, aniŋ fanaŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka maamaŋ jee, i niŋ i ka meetingolu soto aniŋ kuu koteŋolu, puru marché si tara temberiŋ noo ɲaameŋ, minister be diyaamu kaŋ. Meeting the business community should not only aim at bringing the price down. A ko puru i niŋ business laalu ye taa ɲoo je, wo maŋ ke doroŋ ka a fo ko m bi taa ŋa price wo le jindi. A ko hani de, there are so many things. A ko kuu jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko i niŋ i se ɲoo je noo, ali ye kacaa wo la, waati wo waati, fiirilaalu niŋ mansakundaa ye a yitandi. There are several factors involved. A ko kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu be kuwo ɲiŋ kono, mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ fiiri feŋolu daa selendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari, wo feŋolu, fo n se wolu le address walla fo n se wolu le jaara foloo, niŋ a maŋ ke wo ti, fiiri feŋolu daa te jii noo la bankoo kaŋ de. Trade Minister be diyaamoo kaŋ. Government adopt a principled engagement. A ko mansakundaa ye feeroolu meŋ landi wo le mu, ka sii ka kacaa meŋ mu dialogue ti, anduŋ fanaŋ, niŋ i ye a juubee, puru competitive meŋ ye a loŋ ko ɲoo seeyaa ye soto baake marché kono, aniŋ fanaŋ, ka kuwolu feeroolu landi meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ protection legislation to deal with anti-competitive. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la luwaalu ti aniŋ feere koteŋolu, puru kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu fiiroolu niŋ kuu koteŋolu ti, marché taamandiri ɲaa, wo niŋ wolu si tanju jenjuŋ a ye tandi. These approaches have proven. A ko ɲiŋ feeroolu ŋa meŋ landi, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye kututee le, wara kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ marché la kuwolu la, aniŋ fiiri feŋo la daa soto walla i la taroo bankoo kaŋ jaŋ waatoo bee la, i be a je la i kana manke noo a ye tandi. He acknowledged that they do not have the capacity to monitor the last mile of the trade activities in the country. A ko ministry bundaa de, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata julayaa la, itelu maŋ a joodaŋolu bee soto, walla i maŋ a semboo bee soto, puru ka maraseelu bee juubee bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko hani i be jampariŋ bankoo la karoo doolu la, a ko i maŋ wo sembe soto de, anduŋ i maŋ wo capacity soto, Trade Minister be a fo kaŋ dipiteelu ye. Ka mantaŋ fo, a ka meŋ fo wo lemu free market ti. Free market wo le marché wo ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa buka a daa bula kuwolu kono. Marché wo ɲiŋ na kuwolu ka tara dendiŋ meŋ na wo lemu demand and supply ti. Moolu, feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa marché wo kono, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka i munafaŋ wo feŋolu la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee. But I think a ka meŋ fo wo dulaa ɲiŋ to jee, niŋ ŋa free market soto, then we should have a competitive market. Nte la view mu meŋ ti wo le, we don't have a competitive market. N maŋ marché wo soto meŋ ye a loŋ ko wo le ɲoo seeyaa be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to feŋolu waafoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i taata dulaalu to, let's say Greater Banjul jaŋ, feŋolu bee ka waafi daa kiliŋ ne la, maanoo daa le, aniŋ feŋ doolu daa ɲiŋ. Niŋ i ye competitive market soto, doolu be jee i ka bid down le, moolu ye kidi wo kaŋ, ɲiŋ doo ye sele santo, moo fanaŋ ye muru naŋ kooma naŋ domandiŋ. Bari ɲinnu bee ka language kiliŋo, i ka wo le fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, niŋ i naata sandiroo la karoo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. Anduŋ a la ɲiŋ statement o la kaatu meŋ fo le mansakundaa buka price maŋ control noo. I think niŋ i maŋ solution soto, he's just a ye dee doroŋ puru kuwolu ye kana further escalate meŋ ye a loŋ ko i bi taa tenteŋ na. Niŋ Senegal waaloŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu lemu safaarilaalu, niŋ tuloo faata wo kumoo la, doolu be jee wolu si taa feŋolu lafaa noo le. What we even saying is, moo moo te feŋo saŋ na bii dalasi, saama i taa waafi dalasi 5 la, wo within 24 hours wala tuma 1 week duration wo ɲiŋ. It's unjustifiable. Yeah, the problem is niŋ a tara wo le be jaŋ, ko free market le be jaŋ, fine. But puru state minister ye loo, a ye a fo ntelu te marché control la noo walla ntelu te price control ke noo la, anduŋ fiiri feŋolu daa a te jii, kuu jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la. Niŋ wo maŋ ke, fiiri feŋolu daa te jii noo la. I think state minister maŋ ɲaŋ na moo siifaalu fo la. But mansakundaalu la mu ne ti, puru ka wolu ke, ka wolu sabati. To provide solutions to our problem. I mean, mansakundaa, niŋ i ye a je mansakundaa sota wo le mu, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko itelu le be ke la major player ti kuwo kuŋ kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu banku diŋolu la tooroo ti. Mansakundaa le ɲanta solution o yitandi la moolu la, walla solution o provide la moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ banku diŋolu la woosiyoo la. Puru state minister ye wo fo, I think that shouldn't be. In fact, one of the guy, the other day, a ye n safee, a ye meŋ ne fo wo le. A ko minister ko tuloo be jaŋ, maa loŋ feŋolu be jaŋ, fo kari kiliŋ wucoo, meŋ ye a loŋ ko wo be jaŋ ne, a te baŋ noo la, a te ɲiŋ. A ko n ye ko, we are not talking about the quantity of rice in the country. What we are saying is the price. Feŋolu daa be ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. M maŋ a fo maanoo maŋ tara jaŋ walla a be mankiriŋ. Feŋolu daa n ka wo le fo, what can he provide? A be muŋ ne ke la wo fannaa ɲiŋ na puru ka a je feŋolu daa ye talaa. That's all what we asking for. M maŋ a fo maanoo talaata le, walla maanoo ɲiŋ maŋ talaa. That shows ko banku diŋolu, they are really concerned about the state of affairs in the country, yeah. Yeah, one thing I know, baluwo koleyaata baake bankoo kaŋ jaŋ. Moo wo moo i taata daŋ, all sectors, i ye daa moo wo moo ɲininkaa, i ka meŋ fo wo le mu kuwolu be koleyaariŋ, feeri feŋolu daa koleyaata. So I think saayiŋ teŋ wo le ɲanta ke la government la main priority ti, puru baluwo be sooneyaa la ɲaameŋ bankoo kaŋ. I think that's the most important saayiŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ taabuloo kaŋ. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa Badibu Ndure, ŋa diyaamu Mister Sekou Ndure ye. Tumoo la meŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ wo juma tambilaa diyaamuta moo doolu ye meŋ ye a loŋ ko wo le VDC chairman ti meŋ ye a loŋ ko wo le be Ndure jee. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko seefoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Central Badibu, Alhaji Jagne, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a la kaaloo soroŋ meŋ ye a loŋ ko wo lem Tuma Dumbuya ti meŋ ye a loŋ ko wo le be jee, aniŋ fanaŋ moo fula koteŋolu, tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a la faka alkaaliyaa taa wolu bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye a fo de, i ko a ka munta kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko loo dulaa naata taa kuwo ɲiŋ na. Bari Sekou Ndour, a fanaŋ la faka feŋo doolu seneyandi meŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7. Hello? I niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum, King FM. Wa alaikum salam. M be ali kontoŋ na. Nte lem Sekou Ndour. Nte lem Sekou Ndour, m be Central Badibu Ndure. Good. Kamunda, i ye a fo, i mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i la fee ke la nuŋ alihaaloo ti Nduureŋ. Mennu ye a loŋ ko wolu le be jee, wolu maŋ soŋ a taa ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri i ye a fo, a kuwo maŋ bo la siloo nooma. Meŋ be alikaaliyaa la jee, i maŋ a fo a ye, i ye i dahandi le, i ye a kili le doroŋ, i ko a ye sitampoo naa feŋ. Bari ite lafita ka kuwo doolu seneyandi meŋ be dendiŋ wo kuwo la. I lafita ka muŋ ne seneyandi? Kuwo ɲiŋ taata ɲaameŋ. N ko kuwo ɲiŋ taata ɲaameŋ. Nte faŋo mu Nduureŋ diŋo le ti, foloo foloo. I ka n moyi le? Yoo, nte faŋo mu Nduureŋ diŋo le ti, n faamaa wo le ye Nduureŋ loo. I ka a fo a ye Demba Cere, bari a kontoŋo mu Demba Nduur le ti. Demba Nduur, aniŋ Halsa Nduur, aniŋ Jaaba Nduur, aniŋ Ibu Nduur, aniŋ Mama Nduur, aniŋ the other Demba Nduur. Wolu le ye Nduureŋ teyiyaa loo. I be a loo la waatoo meŋ na, wo tumoo hani tili bonka kiliŋ maŋ tara jee. I ye Nduureŋ loo, Ala naata a ke jiikuwo naata duŋ jee. Biriŋ jiikuwo naata duŋ jee, ɲinnu doolu borita le. Bari a maŋ ke i bee le taata de. Wo doolu le taata, a tuta jee Demba Cere, i ka a fo a ye Demba Cere. A lafita nuŋ futoo la, wo le ye a tinna i ye a fo a ye Demba Cere, bari a kontoŋo mu Nduur le ti. So, aniŋ Halsa Nduur, aniŋ Jaaba Nduur, aniŋ Ibu Nduur. Wolu le naata tu jee, Ala naata a ke jiyo sotota. I ye Nduureŋ teyi wo ɲaama, bari wo tumoo ɲiŋ tili bonkoolu, hani tili bonka kiliŋ maŋ tara jaŋ. So, but kabiriŋ kibaaroo kono le. So, muŋ ne ye a tinna, a naata naa ɲaadii le fo seefoo ka a je le ka alkaaloo doo? A naata ɲaameŋ, nte faŋo naata Nduureŋ kaniŋ. Bari n be a kaniŋ na waatoo meŋ na, Ala naata a ke, ntolu faŋo kacaa keta le, ntolu ŋa Alkuraana karaŋo le fenke nuŋ, dadaa nuŋ jaŋ, n na family kono. Biriŋ i ye a dadaa fo a pareeta, i ko n be a ke la mintoo, i ko nte, i ye nte ɲininkaa, n ko, ali ŋa a samba Nduureŋ kaatu ko jee mu n na wuluu dulaa le ti. Anduŋ moo i la wuluu dulaa, i ka kanu wo la, ŋaniyoo, i la ŋaniyoo ka tara jee, i ka lafi jee yiriwaa. Ala naata a ke n taata jee. Biriŋ n kambenta, n na family kambenta, dindiŋolu niŋ keebaalu bee kambenta, n taata jee, niŋ tili bonkoolu siita ŋa a fo i ye, i sonta. Ala naata a ke wo saŋo, ntolu bee le denta ŋa ɲiŋ Alkuraana karaŋo ke Nduureŋ. The following year, Ala naata a ke, n naata a ke kotenke. Bari wo tumoo la n be siiriŋ Nawleeru, taa niŋ naa ka koleyaa nte bulu ka bagaasoo yoro. Nte faŋo n ko i ye ko n be koridaa le ɲini la jee, ŋa naa sawuŋ jee. Bari wo ye a tinna na ɲiŋ kuwo, a namanaŋ ke wo ye a tinna wo a be n na sondomoo kono. Biriŋ n si a fo sanji jelu, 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 jelu. Ala naata a ke, n naata koridaa ɲiŋ kaniŋ. Biriŋ n taata ŋa kuroo le saŋ. Foloo foloo, karafoo be meŋ bulu, i maŋ a karafa de, kaatu ko a faamaa la karafoo, n be wo le fo kaŋ, ate continueta wo la. Ŋa kuroo saŋ, ŋa 200 laa jee, n taata, n na seedewolu be jee, moo kiliŋ be jee, i ka a fo a ye Ibu Sabali, aniŋ Keeba Seen. Ntolu le taata ŋa kuroo dandaŋ. Biriŋ ŋa kuroo dandaŋ, ŋa a fo i ye ko nte lafita ŋa palaasoo soto jaŋ puru ŋa koridaa loo jaŋ, n si sabati jaŋ. I ye meŋ jaabi nte ye, Seydou Bahayoho, ate ye moolu kumandi, biriŋ a ye moolu kumandi, i naata beŋ, i kacaata, bari kacaa maŋ beŋ, i ko n ɲe ali taa, niŋ ali taata ntolu be kacaa la, niŋ n benta kuu wo kuu to n be ali fo la i ye. So Ala naata a ke nte ko yoo, n sonta, n bi taa, nte de, alhamdulillah. N naata taa wo ɲaama. Wo kacaa a namanaŋ ke, a keta kari kiliŋ tili 15. A benta fee arjuma luŋo la. Arjuma luŋo n taata jee somandaa, biriŋ n taata n ko a ye Seydou, kacaa keta ɲaadii, a ko n maŋ kacaa hani kabii. N ko a ye saayiŋ de a kuwo bi naa mee la, anduŋ nte, sawuŋ kuwo le be n na. N lafita ŋa dulaa soto puru ŋa start ka dookuwo ke. So, a ka munta kabiriŋ i be sawuŋ kaŋ, i ye hamoo fanaŋ soto le, ko niŋ i naata i lafita alkaaliyaa taa wo dulaa to, is it? Haa ko. Ok. Bari i ye a fo le duŋ ko kabiriŋ atelu be bo saatewo ɲiŋ to, ali la moolu be bo la jee, moolu bee maŋ bo jee. A naata ke ɲaadii le ko ali ye saatewo ɲiŋ, ali ye a karafa Seeku Bahayoho ɲiŋ ma? A keta ɲaameŋ. Biriŋ n faamaa Demba Cere a faata. Nte faamaa, i ye a saareŋ jee, nte faŋo faamaa Alsan Nduur, wo fanaŋ faata jee. Njaaba Nduur fanaŋ naata, wo fanaŋ a faata jee. Ibu Nduur, wo le mu ntolu la kotoo ti. Wo faŋo biriŋ a be jee, ntolu niŋ a la musoolu, a la musu kiliŋ ne be a bulu nuŋ, a la musoo banta. Biriŋ a banta wo waatoo leŋ, a ye saatewo ɲiŋ taa, a ye a karafa Alaaji Keeta. Foloo foloo. A ye a karafa Alhaji Keita, a be a karafa la waatoo meŋ na, wo tumoo Kebba Sende be jee, aniŋ Kebba Sende, wo be Nawleyo. So, bari ite, a be ke noo la ɲaadii, ite kotomaa be jee, ite koto be jee, kotomaa ye a fo a ye a karafa moolu la. Fo wo ye a tara ite mu dindiŋo. Wo ye a tara nte mu dindiŋo le ti, bari ŋa ɲiŋ kuwo lamuta le. So, but kabiriŋ i taata seefoyaa, i ko i ye alkaaliyaa, i ko seefoo ye alkaaliyaa forcé taa Bakayoko faŋ bulu le, a ye a dii la wo dulaa ɲiŋ to. Wo le ye a tinna kabiriŋ i ye kayitoo jiibee ko rek, i ye alkaaliyaa murundi a ma. Hani, seefoo maŋ ɲiŋ kuwo forcé de. Seefoo ye ntolu bee le kumandi, koridaa tiyolu. A ko ŋa beŋ Jaabakunda. Hani nte faŋo kibaaroo meŋ naata itolu yaa, wo le naata nte kaŋ. So biriŋ n taata, Ala naata a ke ntolu bee benta jee. Seefoo ye ɲiŋ ne yitandi a la ko, ɲiŋ de ɲiŋ mu banku diŋo le ti, Nduureŋ diŋo le mu, a naata sii Nduureŋ. So, bari i ye a loŋ i ye n ɲininkaa daameŋ faŋo, n tawunta doo la, kaatu ko Bayiri kibaaroo kono le mu, a tariɲandi domandiŋ. Ok, saayiŋ biriŋ wo keta, seefoo faŋo naata sii, a ka a fo ɲinnu ye, a ko i ye ko, ɲiŋ naata a la saatewo kaniŋ de. Saayiŋ Ala naata a ke a ye leetaroo safee nte ye, leetaroo ɲiŋ faŋo taata gofonoyaa. So saayiŋ, n be meŋ ke la bii, ɲiŋ ne mu ali la alkaaloo ti, kaatu ko saatee diŋo le mu, a faa le ye jeerindoo. I ye a je. Wo tumoo le, ɲinnu kidita. I ko wo te ke la, wo te ke la, wo te ke la, i ye bannendiroo ke. Seefoo ko saayiŋ, Seydou, saa tampoo naati, ŋa a landi jaŋ, fo ŋa kuwo jiibee a be ke la ɲaameŋ. Moo wo moo niŋ a tara ɲiŋ kuwo a maŋ i faa, i ye futa naŋ commissioner kundaa to, bari nte ye ɲiŋ kuwo le fo n ye pour ŋa a fo alitolu ye. I ye bannendiroo ke, i ye bannendiroo ke fo, naka, wo ye moo, So, bari, wolu ka meŋ fo wo le mu, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i si ke kanu baake. Bari i ye meŋ fo wo le mu, ite faŋo maŋ wuli wo saatewo. Ite bota naŋ dulaa doolu to, anduŋ i naata naŋ jee, i lafita ka naa ka i faŋo impose moolu kaŋ, walla ka i faŋo forcé i kaŋ, saatee moolu maŋ lafi pour i ye ke i la alkaaloo ti, diyaa kuyaa i lafita pour i ye ke i la alkaaloo ti. No, no, no. Wo kumoo maŋ ke tooɲaa ti, nte faŋo wuluuta jee le. Nte faŋo Seewu Nduur. So, but sorry, Madu. Niŋ a tara nuŋ ko i bota, i wuluuta wo saatewo ɲiŋ ne to jee, muŋ ne ye a tinna i be kuruwo saŋ na, i ye a samba alkaaloo, i ye a fo a ye n lafita sabari dulaa la? Ali la suwo be tara la jee le, i be taa sii la wo le. Haa, bari wo bee ŋa a ke horomoo niŋ buuɲaa la. Na, bari i be Alkuraana karaŋ fo jee siiɲaa saba. I be Alkuraana karaŋ kaŋ jee, jaalu ka a muta i fee wo dulaa. Niŋ i taata i ka taa ali la suwo kono. Niŋ i lafita ka sabati ali la suwo ɲiŋ kono, a maŋ jari i ye taa nuŋ jee, ka a fo, ali m maakoyi sii dulaa to kotenke. Ite ye sii dulaa soto saatewo kono le fo ka pare. Haa, bari niŋ ŋa a soto fanaŋ, i ye a loŋ alkaaloo fanaŋ, fo i ye, comme ate le be siiriŋ jee, karafoo la side la. Nte ŋa buuɲaa niŋ horomoo le taamandi jee doroŋ. So, but kabiriŋ itelu la moolu ye alkaaliyaa karafa jee, fo saayiŋ Bakayoko keta alkaaloo ti, wo mu sanji yirika jamaa le. Muŋ ne ye a tinna i maŋ alkaaliyaa kaniŋ kabiriŋ wo waatoo fo saayiŋ? Wo, i ye a loŋ, a karafata, naka, Alhaji Keita, a bota jee a naata karafa, fenke, Seydou Fama. Haa, biriŋ wo banta aniŋ saayiŋ teema, sanji 14 doroŋ ne mu. Ok. N ka a fo le ko sanji jelu, jelu, jelu. Hani de, sanji 14 le mu. Wo fanaŋ mu feŋ baa le ti, wo bondinta seefoyaa ti, sanji jamaa le. So, kabiriŋ ite naata naŋ wo dulaa to, a ka munta moo doo be jee, wo bota jee, doo keta jee, wo bota jee, fo moo sabanjaŋo be jee. So, ite naata doroŋ, i ko i be a forcé doo taa la i bulu wo dulaa ɲiŋ. Hani, m maŋ forcé doo taa i ɲinnu bulu de. Nte ŋa a taa niŋ siloo la, ŋa a taa niŋ hadamayaa, aniŋ buuɲaa, aniŋ respectoo la. Kaatu ko foloo foloo, biriŋ n lafita a la, nte faŋo ŋa kuroo kii, hani ka bii de, pour yaamaroo la karoo la, aniŋ ka tenkuŋo ke, ŋa keebaa saba kumandi, ŋa kuroo dii i le la, n ko i ye, i ye taa ɲiŋ yaa, i ye a fo a ye ko nte naata, n siita, kay wo, n lafita n na alkaaliyaa la. So, but fo ite maŋ tara moolu kono, miŋ ye a loŋ ko wolu be a fo kaŋ seefu ɲolu ye le, wolu be bo la alkaaliyaa la ɲiŋ dulaa to le, atelu mu tilibankoolu le ti, aniŋ ali niŋ kenema bo naŋ Mali. Fo ite maŋ tara moolu kono miŋ be wo fo kaŋ? I la kumakaŋo repeat ŋa a moyi kotenke. N ka meŋ fo wo le, fo i maŋ tara moolu kono, miŋ ye a loŋ ko i be fatamfansoo tiliŋ kaŋ wolu la, ka a fo i ye ko atelu mu tilibankoolu le ti, ali bota Mali le, ali niŋ kenema naa naŋ jaŋ, aniŋ wo ɲaama ali be ɲiŋ alkaaliyaa murundi la. Wo diyaamu siifaa bee maŋ ke nte la kuma daa kono, kaatu ko nte na tilibonka fereenoo le be n bulu jamaa la faŋ. So i kontaanita le kabiriŋ seefoo ye i soroŋ? I kontaanita le kabiriŋ seefoo ye i soroŋ? N kontaanita pour biriŋ seefoo ye ɲinnu soroŋ. Hani kontaan kuu te jee, n te kontaan na pour seefoo ye soroŋ ɲaameŋ de, n te kontaan na. Kaatu ko itolu le ye luwaa bula. Seefoo ko i ye ali tampoo naati, ɲinnu doolu be bannendiroo la, fo i ko i be ɲafi la nte kaŋ. Wo siloo le ye a tinna sefoo ye soroŋ. Ɲiŋ fanaŋ a ka tampoo naati ŋa a landi jaŋ. Ko kuwo ye tenkuŋ. Niŋ kuwo tenkunta n ka a jiibee m be a ke la ɲaadii. Bari i ko i la diyaamoo ka kuwo la le, Seedu la tampoo ye murundi a kono. Ŋa moyi ko ye Seedu la tampoo murundi a la, ye alkaaloo ɲiŋ fanaŋ murundi a la. Bari ye a murundi a la ɲaameŋ, wo maŋ nte ɲaa faa. Ok, saayiŋ sutaanoo luwaa la hani saayiŋ, bari luwaa la siloo bi jee. All right, all right. Baraka, Seeku Nduur, n na diyaamu kaŋ wo le wo dulaa ɲiŋ to jee, saatee woto miŋ ye a loŋ ko wo lemu Nduureŋ ti. Saatee woto miŋ ye a loŋ ko wo lemu Nduureŋ ti, a be Badibu tundoolu la. Biriŋ n bota wo interview to, ŋa muru naŋ studio kono, ŋa kibaari kayitoolu cika, ŋa continue. Voice newspaper, Binta Jaiteh wo le ye a safee ko National Assembly member walla député miŋ ye a loŋ ko ate le be Kiang West nkoolu tooyaa la, Honorable Lamin Ceesay, kunuŋ a ye ɲininkaaroo walla a ye minister kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lemu defense minister ti, Serigne Modou Njie, ka a ɲininkaa pour a ye a fo députélu ye, i ye muŋ feeree le landi miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ke la tankoo la karoo la, pour ɲiŋ moo faa bambaloolu minnu be bankoo kaŋ jaŋ, a be daŋ na ɲaameŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Honorable Ceesay, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a niŋ process walla i ko i ye muŋ feeree le landi miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fanaŋ security sector reform la, miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, falindiroolu meŋ ɲanta ke la tankoo bundaa la karoo la, aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le. A naata a fo faŋ, a ko ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu soola le, i be suula la minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata tankoo la, miŋ mu defense minister ti, pour a ye ɲiŋ ɲininkaaroolu jaabi. Tumoo meŋ na ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta minister aniŋ députélu teema, a ye a yitandi. Responding to the question raised by the MP. Biriŋ a be jaabiroolu ke la ɲininkaaroo la miŋ ye a loŋ ko Kiyankoolu la député ye wo le ɲininkaa teŋ. Minister ye a yitandi faŋ, a ko niŋ i ye a juubee ɲiŋ de, internal security challenge lemu. Wo lemu bankoo kono tankoo kuwolu miŋ ye a loŋ ko challenge-oolu lemu wolu ti, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ, security agency-olu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, i be katakuwo bee ke kaŋ ne, pour i be ɲiŋ kuwo pamaada la ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ crime rate ti, a ye député jaabi. We must applaud the work of the security. N ɲanta tenturoo ke la walla n ɲanta konta wo moolu tentu la baake, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu security ti. Anduŋ i fanaŋ, i hakkiloo si a maakoyi de, security mu kuu le ti, miŋ ye a loŋ ko cross cutting ne mu, a ka munta kuu jamaalu le bulata a kono, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ mansakundaa loŋ baŋ, a ka munta citizen-olu le baŋ, bankudiŋolu ti, ntelu bee ɲanta n too siti la baake, pour ka ɲiŋ crime rate miŋ ye a loŋ ko loŋ tanjiraa kuwolu ti, mennu be ke kaŋ bankoo kaŋ, m be a pamaada la ɲaameŋ, defense minister be diyaamu kaŋ. Honorable Amadou Camara, miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti Ɲaani Jaa, a fanaŋ ye minister ɲininkaa. A ko a ye ko de, fo i bota a kalama le baŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲapinkaŋ ti, mennu dunta bankoo kaŋ ka naa ɲapinkaŋo ke jee, kiditiwolu, fo i bota a kalama le baŋ? Minister biriŋ a be a jaabi la, a fo a ye faŋ, a ko de, haa, polisoolu de a ka munta i ye arrest ke le fo ka paree, miŋ ye a loŋ ko faŋ doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ kuwo kono, meŋ mu ɲiŋ armed robbery ti, i buloo laata doolu kaŋ ne, anduŋ i be katakuwolu bee ke la ka a juubee, fo ɲinnu bota Gambia i banta la le baŋ, fo Gambia kono jaŋ ne baŋ, m be a yitandi i ye. Député miŋ ye a loŋ ko wo le Banjul Central, Honorable Abdoulie Njie, a fanaŋ ɲininkaaroo ke, a ko organized crime, wo le mu tajiriyaa miŋ ye a loŋ ko i ka a kerekere le ka a ke bankoo kaŋ jaŋ, a be lanna tambi kaŋ ne de, anduŋ rampant killing, moo faa jawoo miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, wo fanaŋ be lafaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ko minister ye ko, a fo ɲiŋ député buŋo ye baŋ, i la ministry miŋ ye a loŋ ko wolu le marata tankoo la, kuwolu be laariŋ ɲaadii le, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ security sector reform la, ali be falindiroolu mennu ke kaŋ, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ tardewo bee sotota bankoo kaŋ jaŋ, hani saayiŋ security sector reform maŋ ke, Banjulunkoolu la député ye minister ɲininkaa. He added that even with the provisions of the security sector, ba député ko a ye ko, hani a ɲaa wo ɲaa, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ɲiŋ security sector kuwolu to, hani saayiŋ de a ka munta moo faa maŋ daŋ de, moo faa be continuer kaŋ doroŋ, miŋ ye a loŋ ko rampant killing ti, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Minister biriŋ a be jaabiroo ke la, miŋ ye a loŋ ko loŋ Serigne Modou ti, a ko de, national, ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu coordination ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kuwolu bee ti, miŋ ye a loŋ ko i be wolu le laa kaŋ ɲoo kaŋ, aniŋ implementation o miŋ ye a loŋ ko faŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be a kono pour ka a taamandi, a ko wolu be taa kaŋ ne, anduŋ security sector reform de, a ko kuu le mu miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wo be bundaa meŋ koto, wo lemu the Office of the National Security, meŋ ye wo ɲaatonkayaa, wo lemu National Security Adviser, wo le ye kuwo ɲaatonkayaa, minister be a fo kaŋ. He quickly reminded the lawmakers that it is important to know that. A naata a fo député le, a ko ɲiŋ kummaayaata baake pour ka a loŋ, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko lemu ɲaatotaa ti, ɲiŋ simfaa walla ɲiŋ bundaa ye meŋ soto, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ security sector la, miŋ ye a loŋ ko biriŋ 2017 a yitandi. A ko kamma la, capacity building miŋ ye a loŋ ko, ka kuwolu ke la, lafaaroo ke i la dookuwo la karoo la. A ko mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be ke kaŋ ne anduŋ a be continuer kaŋ ne. A ko bari de, itelu la karoo la miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo lemu Defense Ministry ti, a ko de i la constitutional mandate, luwaa ye ɲantoo meŋ dii i la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu preserve and protect the territorial integrity. Wo le mu Gambia ka i tanka bantala bankoo moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲapinkaŋ ti, aniŋ fanaŋ ka bankoo la bankuyaa ka a faasaa, ka a kanta waatoo bee la. A ko itelu la karoo la de, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be wo maafaa kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ Defense Ministry la, Defense Minister be a fo kaŋ dipiteelu ye. Ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, OIC Gambia, wolu le be jamaa bee kalamutandi kaŋ, ka a fo ali ye ko, ka munta misilime bankoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, wolu le be naa danku kaŋ Gambia ma de. Ɲiŋ ɲaama i be moolu bee kili kaŋ, ka a fo i ye ko beŋo ɲiŋ ali ye a muta i fee. Gambia lonta duniyaa kono banku le meŋ ye a loŋ ko i luntaŋ jiyaa noo baake, anduŋ i ye moo buuɲaa fanaŋ noo. Aadoo niŋ cosaanoo, ali ŋa wo yitandi, ŋa a muta OIC Gambia fee, ka ɲiŋ beŋ kummaayariŋ baa ka a jiyaa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ko moo bi jee meŋ ye a loŋ ko Senegalese diŋo le, drug squad wolu le ko i ye a muta daameŋ, wo le Amdalaay ti. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko ate ɲiŋ sisters, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke a la duuma kurtoo kono, a ye a maabo jee. Kese 300 aniŋ feŋ, wo le be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, bari i buloo laata a kaŋ ne de. Drug squad ye a fo nuŋ, tumoo meŋ ne i ye safeeroo ke i la jamaa labaŋ buloo to ate ɲiŋ dulaa to. I la jamaa labaŋ buloo to ate ɲiŋ dulaa to, ka munta waatoo meŋ daŋo duwaata, n si kankulaaroo dii ali la, Jagana and Sons Sutura Enterprise. Ɲiŋ le mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i sulata ka feŋo kii France walla ka a bondi France ka a naa a fee, walla ka feŋo kii Spain walla ka a bondi Spain ka a naa a fee, aniŋ tubaabu duu bankoo daa wo daa Europe kono. Ɲiŋ le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko moolu bee be bori kaŋ jee le pour que i la feŋolu kii jee, sambaroo la karoo la i ye a yitandi. Niŋ a tara ite lafita ka feŋo bondi jaŋ ka a samba ɲiŋ bankoolu kaŋ, sako Spain aniŋ France. Ɲiŋ le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a daa maŋ koleyaa, feŋ wo feŋ niŋ ite lafita sambalaaroo ke la, niŋ i ye buloo dii ɲoo la doroŋ, i be a samba la anduŋ a be tara la tankariŋ waatoo bee la. I fele le Tallinding, silabaa kaŋ, Nusrat Junction wo maafaŋo la, i be wo le to. Moo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka suula sambalaaroo la, ka feŋolu samba tubaabu duu bankoolu to, meŋ mu European bankoolu ti taariŋ taariŋ, sako France niŋ Spain, saayiŋ ali la jaahaloo banta. Ali la sambalaari feŋolu, a keta feŋ feŋ ti, niŋ i ye a dii Jagana and Sons Sutura Enterprise, meŋ ye a loŋ ko i fele Tallinding jaŋ, ɲiŋ ne si a samba noo waatoo bee la, anduŋ a be tara la tankariŋ, ite lafita a la samba la moo moo ti ye tubaabu duu bankoo kaŋ, a be taa fo a ye futa a maariyo ma. I kumandi, niŋ a tara i be France le, i kumandi +33 76 1 666 13, walla niŋ a tara i be Spain le, +346 32 88 99 48. Bari fanaŋ i si i kumandi noo i la Gambian number la, 699 60 83, walla 247 90 58. Jagana.